skrzydła grają mi dzwon. Ze wszystkich kościołów bijące idę posępny, al śnią mi wieżyce szczytami niebokujące. I świętych kopców rząd Wawelu wzniosły mur, świetląca się Wisły toń, hejnałów złotych chór, rycerskich skrzydeł szum i warty w dole tłum. I wokół mowa z wojska wciąż kłamie, że to Polska. I tu niewoli krąg narodu długa noc i ten królewski gród udaje tylko moc. A tej katedry dzwon tętniący jego ton jedynie głupców mami, że się rządzimy sami. A ja o Polsce marzę, co nie jest tylko witrażem. I nie poezją na scenie, ale spełnieniem. Niechże się taka stanie, co by nie była daniem. I szyldem tylko nie była, żeby żyła, a ludzie, co mnie mijają i czymś tam się pocieszają, pociecha dla nich jak tarcza i to już im wystarcza. A myśl ich podła kusi, że tak już zostać musi i będą sobie kłamać. Twórczy duch, byś myśli godne wzbudził w nas, ku tobie.
znosi wzrok i słuch, wspólnie żyjący wzrośli wraz, który się zwierz biesiadą dusz, wszechmogącego Boży dar, płomieniem duszą piętno burz, przez czułość serc zdrój żywy żar. Zbrój nas we siedem darów łask, prawicą Ojca Ojce wskrzesz, obrzędzie roztocz wieszczy blask, we słońce duszę w lot twój bierz. Zestąp światłości w zmysłu w mrok, dopądź serc naszych zapał złom, by człowiek przemógł cielska trok i mocem wzniósł się w męski ton. Odwołaj wroga z naszych dróg, w pokoju pokój, zbawczy nam. Powiedziesz nas, wieszczący Bóg, przejdziemy cało złości kłam. Zwól przez Cię w Tobie Ojca znać, zwól przez Cię w Tobie poznać Syna. Zwól w Tobie światłość światu dać, zwól z wiarą wieków podjąć czyn. Czyli z piekła. Błyskawic gradem drży ziemia, z której pochodzę. We krwi brodzę. Nazywam się Konradem. Rozpad za mną się wlekła. Głową wężów, okropnym widziadłem, wyjąć zemsta. Byłem gwiazdą. Gwiazdą stałą. Tam hen. Ujęty łańcuchem z wyprężonymi ramiony, uwięzłem duchem, gdzie gwiazd iskrzące skorpiony świecą w przestrzeni wieczystych głusz. Gdzie gniazda bogów i dusz. I spadłem. Te ziemię pokochałem szałem i w żądzy palącej posiadłem ciałem. Jestem w każdym człowieku, żyję w każdym sercu. Po kwietnym łąk kopiercu, po skalnych paściach, krzesanicach, jestem niesiąc skrzydłami z płomieniem w licach. Przyszedłem, ogień w piersi. Przyszedłem. Wy najpierwsi. Przyszedłem. Przychodzę. Myśli zmąciłem w drodze. Czego żądasz? Służby jedynej godziny. Czego żądasz? Przyszedłem wprząc was do dzieła. Czego żądasz? Na was myśl moja spoczęła. Tam kiedyś trzeba dojść i wnieść, a mocą rozprzeć wrota i nie patrzeć poza. Nim zwiednienie kwiatu świeży liść, zanim ptacy zaświergocą swój świt nad śmiertelną mogiłą, i pojmi ich martwota i wznieść pochodnie ponad tam. Kiedyś trzeba dojść i wnieść siłą. Siła to wy. Czego żądasz? Poznałem was siłę. Thank you.
Panno młoda, młoda panno, myślę sobie, że co zechcesz, to się stanie. Ja kurwa nie umiem nic, gdyby na moje zawołanie. Na prośbę i na rozkaz twój, żeś to dzisiaj panna młoda, jak jaśnie, jak jagoda. I o cóż rozchodzi to, że tak tyle się spodziewam? Ty dzisiaj jesteś szczęśliwą panną młoda, zaproś gości, tych, którym gdzie złe wciórności dopiekają, którym źle. I po cóż te spiekła duchy? Niechaj przyjdą na podsłuchy, na wesele, gdzie muzyka. Gdzie muzyka? Jak się żenić, to się żenić, to tak jak mówię się w równe nogi wskoczyć w stóp. Nie utoniesz, nie utoniesz. Dobij się, kto bierze żonę, niech się stopi, niech się spali, byle ładnie grańcy gra, byle graj nam na wesele. Jak się ta muzyka miele, jak na czarna hula dzwonczy, niech zachówka stuka buka, kto zabije przy was, nie piska skrzypie, struną cienką, tak odskoczy, tak lekko. Niech się miele jak płyn wodny, w noc miesięczną, w czas pogodny, szumiąca niech się struje, a niech w dźwiękach się nie kończy, choćby usnąć w tańcowaniu, przy miele, przy hukaniu, w zapomnieniu, w zapomnieniu, w kołysaniu, w zapomnieniu. Światy żal, czar za światem, jestem wtedy wszystkim bratem i wszystko jest dla mnie swatem. W tym weselu, w tej radości, Bóg mi gości o zazdrości. Thank you.
ciągle widzę ich twarze. Ustawnie w oczy ich patrzę. Ich nie ma. Myślę i marzę. Widzę ich w duszy teatrze. Teatr mój widzę ogromny, wielkie, powietrzne przestrzenie. Ludzie je pełnią i cienie. Ja jestem w grze ich przytomny. Ich sztuka jest sztuką moją. Melodię słyszę choralną, jak rosną w burzę nawalną, jak w gromy i wichry się zbroją. W gromach i wichrze szaleją. I nikną w gromach i wichrze. W mroku drejące i cichsze. Już ledwo, ledwo widnieją. Znów wstają, wracają ogromne, olbrzymie, żyjące, przytomne. Grają tragedię mąk duszy w tragicznym teatru skłonie. Żar święty w trójnogach płonie i flet zawodzi pastuszy. Ja słucham, słucham i patrzę. Poznaję znane mi twarze. Ich nie ma. Myślę i marzę. Widzę ich w duszy teatrze. Pan się kiedy zakocha, chłopie? Pan może by wróży. Mam do chłopców pociąg duży, lecz być musi ładny chłopiec. Powrót, powrót do natury. Nie tak trudno tego dociec, nie trafi się inszy, który. Skarżył się już pani ojciec na ten literacki ton. Na wszystko dla mnie pozwala. Nawet sobie mnie zachwala. Interesujące, co? Wyzysk, handel, ja i on. Wszystko się w poezji topił, pani, ojciec i chłopiec. Ogromnie dużo wierszy czytałam. Pisała pani? Nie chciałam. Gust ten właśnie wielki miałam, żeby nie pisać. Lichą formą się brzydzę. Ale za to, kiedy spojrzę, to widzę poezję żywą. Zaklętą, tę świętą. I tym jestem szczęśliwa, że święta i dla mnie żywa. Ze świętymi pani przystanie. Za pan brat z różami w ogrodzie, za pan brat z obłokami. A ku swojej wygodzie chce pani, za pan brat z poetami. Ach, pan ciągle mnie łaje. Cała ta przyroda tajemna przestała być ciemna. Choć oko wykol noc na dworze, to padnie serce żądzą gorze i wolałaby gdzie komorze, nie sama. Przyszłam na chwilę, gdzie ta chata rozśpiewana przybiegła mi jak cimy, jak motyle, co biegą, gdzie zapalona lampa, ale odejdę w pokorze do domu i będę sobie wyobrażać pana z daleka. A jak będę zakochana, przyślę panu list i klucz. A włócz się poezjo, włócz. Od komory do komory, od ogrodu róż do sadu tych śpiących drzew. Widać tu z okienka. Więc jak pójdzie panienka, a muśni jej szal, który krzew, to jej tęsknota i żal udzieli się przyciętej słowie. A strzaka, smutek i cień udzieli się nieświadomie panience. A tak, a tak. A jak się drużba przydarzy, serduszko się drużbą pocieszy i zgrzeszy. A tak, a tak. Przez ogród pójdę, przez sad, a pan niech tu bok nie stoi. Ujrzę panią raz, błądzącą przez mroczny sad, niby zakochaną i błędną, pół dziewicą, pół aniołem pochylącą.
nachylonym nad pokojem, jakby z obrazu pędząca, gdy ja będę cieple stać. No, nie trzeba się o mnie bać. Nie przeziębi najgorszy mróz. Jeśli kto ma zapach róż, owiną go w słomę zbóż, a na wiosnę go odwiążą i sam odkwitnie. To szczytnie. Tak, pachnie się trochę dąsa. Patrz pan na róże w ogrodzie, owitą kochą ze słomy. Przed tą kałubą słomianą poskarżę się mej poezji. Wyznam, jakich się herezji nasłuchałam, jak się jęto kąsać, gryźć mnie, com przyszła zakochana, zmówię chochoł, każę przyjść do izb na wesele, tu. Może uwierzycie mu, że prawda, co mówi Rachela. A pani na imię Rachela? Czy to postać rzeczy zmienia? A pani się zarumienia. Cieszę się pani imieniem. Sproś pani, jakich chcesz gość. Nie wpadnij. Tak, wyjrzyczne. Prawda. Śliczne. A teraz proszę miłości wysłuchać. Chcę poetyczności dla was i chcę ją rozdmuchać. Zaproście tu na wesele wszystkie dziwy, kwiaty, krzewy, pioruny, brzęczenia, śpiewy. I chokoła. Już pan wierzy? Już to pana zajęło? Słoma, zwiędła róża, noc. Ta nadprzyrodzona moc. Może być weselna feta na wielką skalę. A teraz pana pochwalę. A wie, ta jedna chwilka pan mnie zajął. Pan teraz poet. Otula się pan na szal, więc już adieu. Nie dorosłam do wielkich skal. Bawię się, był fascynatą tylko. Wszystko za dumnie, wszystko za mało i wszystko jeszcze za wiele. Mówić, by myśl się tę wypowiedziało, która się staje w milczeniu, w kościele, a która duszę mieści w sobie całą, zdolną do czynu duszę w żywym ciele. Tej, które czas i dzień wskazuje, która jest pora ujawnić, co czuje. Za wiele. Bowiem to są tajemnice, których skarbnicy strzec należy ciszy. Za mało, bowiem są w postaciach wielolice i mówić winien, kto mowę ich słyszy. Za wiele, bowiem zeszły nad granice i serce bije w nich i rządzą dyszy, a gdy kto hasło ich powie przedwcześnie, gasną jak widma i nikną boleśnie. Czyli obrazą słowo domówią. Czyli już syte, gdy naraz zniknione? Czyli, że wrócą, za czas znów się jawią. Czyli, że grożą, czy sercem się bawią? Czyli są wieczne, choć mglą czyje oczy. Chcą widzieć, czy też jednak ku nim kroczy. I przekonane, gdy znów się upewnią, serce mu nagle i oczy rozrzewnią. Stoi? O,
każdej męce tłumisko straszne dolo. O ręce! Ach, jak bolą! Ach, swobodo! Siłę poznaję młodą. Siła we mnie wstępuje. Ach, ramiona! Trumna? Tam, porzucona. Na ołtarzu ostała cicha. Słyszysz? Szemrze. Wzdycha. To tam wiatr biegł w lód i zaświsnął u progu bramy. O bracie, jako my się kochamy. Wiesz, luby bracie, myśl mą znasz. Jak męka twoją zżarła twarz. Wielki ten ciężar, wielki głaz. Ramiona rozprzeć jeszcze raz. Ach, swobodo. Idzie. To on? Nasz brat. Pójdziemy na spyt? Pójdziemy. Czy przyjdzie jeszcze nasz inny brat? Dążcie suchem, od tam, za szelestem. Pod kolumną przyklęknął, stąpił. O, jak strudzony. Jestem. Oto my. Czterej wieszcze. Ach, swobodo. Postać my mamy młodą. Ręce rozprzężcie się. Rozpostrzeć skrzydła. O, jakże mi ta trumna obrzydła. Ach, ach, swobodo. Trudu nam nie poskąpił nasz kat. Stwórca i kat. Ach, chwileż, bo to lat. Dźwigamy całe dnie, wstrzymując dech. By nie poznał kto z ludzi i tylko ledwo nocą, co możemy spocząć chwilę. Lat ty chwila? Nie pomnę! Przeznaczenie to nasze i wyroki te nasze niezłomne! O bracie, ty jak ptasze znękane bólem drgasz. O bracie, męką zżarta twarz! Pójdziemy je budzić śpiące? Pójdziemy. Podajcie dłonie. Wodą zmyjemy świętą schronię. W imię Ojca i Syna i Ducha. Godzina nasza, świat słucha. Wodą zmyjemy świętą skronię. Podawajcie wzajemnie dłonie. W imię Ojca i Syna i Ducha. Wrzątku zdarzeń, twarze, twarze, wciąż widzę wasze twarze, płyną tu, gdzieś z głębi wspomnień, zupełnie snu. Idą nocą do mnie z jasnym śmiechem lub smutku makijażem, twarze, twarze, wciąż widzę wasze twarze, w ciszy łąk i zdań różańcu, twarzy krąg. Niepowstrzymanym tańcu dzięki losie za to, żeś dał mi w darze twarze, twarze, te bliskie twarze, że mi dałeś tę jasną oczywistość. Im świat większy, tym bliższa bliskość. Wśród marzeń rozwianych jak miraże, twarze, twarze, zawsze życzliwe twarze, czyjaś to. I ciepłe słowo, trzymaj pion. My jesteśmy z tobą, słońca duszy. Te oczy jak witraże, twarze, twarze, co płoną jak lichtarze. Mroczny czas, ser drogowskazy. Ja wśród was, twarz pośród innych twarzy. Dzięki losie za to, żeś dał mi w darze. Czas toczy swe koła po zegarze, praw oczy, kiedyś mnie, Panie, wskażesz, skoro już, tak jak w walizkę, w pamięć włóż te wszystkie twarze bliskie. Dzięki losie za to, żeś dał mi w darze twarze, twarze.
świat większy, tym bliższa bliskość. Czas toczy swe koła po zegarze, prawda w oczy, kiedyś mnie, Panie, wskażesz, skoro już tak jak walizka w pamięć włóż te wszystkie twarze bliskie. Czy uważacie, mgieł zawłoczy, że im większy mrok nas mroczy, tym więcej światła świecą żywe zby gwiazd niebieskich skry prawdziwe. W jeziora zwierciadlanej toni odzwierciedlone ognie drgają. W obłocznej ziół palonych woni jakoby stałe gwiazdy trwają. Nas noc kryje warstwą nocy, a one żyją blaskiem mocy. Noc to zatraca nas cmentarnie, nie sięże ku nim, ich nie zgarnie. Gdy wokół wszystko mre ginące, nad noc powstają panujące. To znać, nie ciała tam się palą, ale to dusze ludzkie płoną. Więc się po nocach skrami trwałą, bo nieśmiertelność w nich zogniono. Choć zabawiasz mnie pieszczotą, zgadłam. Myśl tajną w sercu skrywasz. Śmiejące tulisz, nagle oto zamilkasz, śmiechy zrywasz. Dopiero życia się zaczęła snować nić. Jeszcze jej kloto nie ujęła skrążla bić. Protesilas, małżonki, nieskłonny swoich żalów. Chluba, mu pierści pełnia, rządzą gorętszą niż miłość. Sława to? Sława mnie czeka, kraj muszę ostawić za sobą. Ciebie porzucić, kochankę, żonę na wszystkie najmilszą. Pierwszy zginę, nie czekaj. Jutrznio różana, która wstąpiła na dno topieli mórz. Nie zrywaj się niespokojna, co więc starca. Chcesz wybiec na skłony dalekich fal, zapalić ognia złóż. Nasze przybliżasz, los stanie. Dole, los skarżąc, noc spędził wokół kochanki, rojąc rozgłos męstwu. Laury nieśmiertelne jego jedyną odwagą wobec wielu żołnierzy wydarte, wobec Achajów nowych zbliżonych do zbrojenia. Prędko ubiegła noc. Nadeszła godzina rozstania. Więc czujesz jakoby parcie w sobie? Tak. I pożądanie? Tak. Więc czujesz w sobie jakobyś parcie i pożądanie i pragnienie? Tak. I że to jest żądza swobody? Nie. Swobodę mam. Ilekroć pierś napełnie, nie czuję żadnych kłamstw, które by pierś tłoczyły. Powietrze w pierś napływa i nie czuję żadnych kłamstw na dalekiej drodze od ucz moich pozbłądnych oto gór. Myśl moja, kiedy het wąż goni, posłuszna mojej woli do mnie wraca. Gdzie mnie wiedziesz? Blask. Gdzie mnie wiedziecie? Świt. Kto wy? Idziem na spyt. Idziem budzić.
Nie warto. Grób przede mną zawarto i kamieniem ten grób przychylono. Byłaś mu żoną? Nie pomnę. Nie, nie byłam. Przyznałaś? Nie wiem. Ja się modliłam i lutnię ze sobą wzięłam i lutnią się bawiłam. I miałam ręce załamane jak teraz. Rozpląć ręce. Rozplątać? Rozstyć dłonie. A ból, który mam w dłonie? Zapomnij. Potrzej czoło. Czy jeszcze co pamiętasz? Czy byłaś kiedy wesołą? Czy ja byłam kiedy wesołą? Nie wiem. Ja się smuciłam. Czego? Stałam na grobie. Zeszłaś z grobu! Na chwilę? Czyli tylko na chwilę jedyną? Tak. Tą jedną godziną. Budzisz się. Czuję. Płyną strumienie krwi do rąk. Byłam w męce. Ty budzisz? Budzę! Zapomnij mą! Czyli ty mnie nie łudzisz? Nie łudzę. Żyjesz. Wyję! Zasłonę odrzuć z głowy, a ujrzysz lecz wokół siebie nas żywych i świątynię. Bo dotąd ja dla ciebie zasłonę ją bek kryję. Podnieś rękę do czoła! Ty masz postać anioła! Mocen jestem młodzieniec. Pójdziesz ze mną. Pójdź z tobą! Rozbrat weźmiesz z żałobą. Gdzie jedziesz? Na wesele! Do jacy, tacy i do chłopcy, krakowiacy, czerwona szapeczka, na zakątku wężka i biała sukana na nasz moja bana. Kiedy zyja granatowa, co ją od barany chowa, jedna wiściem wyszywana, ryzowana, lamowana i pasiczek okowany, woździczkami wybijany, rzemyczkami ozdabiany, jak to mają krakowiany. Danaś moja, dana, dziewczyno kochana, a która mnie będzie chciała, to wszystko będzie miała. I ruciany pianek, i złoty pierścionek, i ruciany pianek, i złoty pierścionek. I medalik z Matką Boską, przenajświętszą częstochowską, i pieniądze na obsiewki, kochajcież mnie wszystkie dziewki. O kolusie wnętrzko, moja kochaneczko, o kolusie wnętrzko, moja kochaneczko. Thank you.
Już ich odszedł spęd! Już nie mają pęd! Wystają się w tan! Już nie czują ran! Zniknął czar! Zniknął czar! Tyle par! Tyle par! Tańcuj! Tańcuj cała szopka! A coś to ty za parobka? Kajsi mi się zmyła copka! Przeciem drużba, przeciem drużba! A drużbie to w copce służba! Miałeś chamie złoty róg, miałeś chamie czapkę z piór, czapkę wichernie se, chule, chule się. Ostał ci się ino, ostał ci się ino. Ostał ci się ino sznur! Wesela wystąpi Lidia Kamińska.
Zeka jako Rachel. Towarzyszyliśmy wspólnie Stanisławowi Wyspiańskiemu, wielkiemu wizjonerowi.
jego stwarzaniu kolejnych postaci widzianych w duszy teatrze. W tym szczególnym miejscu, w teatrze, w którym odbyła się premiera Wesela, w którym Wyspiański reżyserował spektakle. My dziś mogliśmy doświadczyć jego teatru ogromnego. Serdecznie dziękujemy Państwu za to wspólne zanurzenie się w świat wizji krakowskiego artysty i oczywiście już teraz zapraszamy na kolejne organizowane przez nas wydarzenia. Z tego miejsca pragnę serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyczynili się do powstania tego wydarzenia. A zatem dziękuję pani dziekan Wydziału Polonistyki Uniwersytetu Jagiellońskiego, profesor Renacie Przybylskiej, za wsparcie finansowe naszego wydarzenia. Dziękuję pani profesor Gabrieli Matuszek-Stec, która jest opiekunem naukowym naszego koła, za wszelką pomoc merytoryczną i wspieranie nas w organizacji tego przedsięwzięcia. Dziękuję panu profesorowi Włodzimierzowi Szturcowi za pomoc w organizacji naszego wydarzenia właśnie w tym miejscu, w Teatrze Słowackiego. Dziękujemy także naszym partnerom, Teatrowi imienia Juliusza Słowackiego, za udostępnienie nam swojej sceny oraz Fundacji Wspierania Twórców i Artystów Start w Art. Dziękujemy wszystkim patronom medialnym i sponsorom. Gazecie Jutro, czasopismu Wuj, Radiu Pryzmat, Radiu UJFM oraz portalowi kulturawka.pl. Z pewnością o naszym spektaklu będziecie Państwo mogli jeszcze poczytać i posłuchać. Za wsparcie finansowe dziękujemy także Fundacji Bratniak. Dziękuję panu Eugeniuszowi Ziółkowskiemu za pomoc organizacyjną i wsparcie naszego wydarzenia pod względem akustycznym. Pragnę również podziękować wszystkim współtwórcom tego przedsięwzięcia. W szczególności pragnę podziękować Monice Ziółkowskiej, współautorce scenariusza i współorganizatorce naszego wydarzenia za wszystkie wizje i pomysły. Dziękuję serdecznie Marcie Kuli za całą oprawę muzyczną i stworzenie tego wspaniałego zespołu, który mogliście Państwo dzisiaj usłyszeć. Dziękuję również całej niesamowitej ekipie muzycznej, całej i każdemu z osobna, wszystkim wokalistom, muzykom i tancerzom, bo dzięki nim to wydarzenie było niezwykłe. Dziękuję także Katarzynie Uzar, która koordynowała chór. Dziękuję Oldze Radziszewskiej, autorce naszych pięknych plakatów, zaproszeń, całej oprawy graficznej. Dziękuję Magdalenie Bulirze za działania związane z promocją. Dziękuję także grupie przygotowującej dekoracje w składzie Kinga Błaszkiewicz i Iga Dudek. Za pomoc techniczną dziękuję również Szymonowi Batkiewiczowi oraz Marcinowi Wójcikowi, a także Mai Tomali. Dziękuję szczególnie wszystkim występującym, których już wcześniej przedstawiłyśmy. Bez Was i bez Waszego udziału, zaangażowania nie powstałoby to wydarzenie, bo wytrwale uczestniczyliście w próbach i pozwoliliście, by ono powstało. Dziękuję także wszystkim osobom, dzięki którym to wydarzenie zostało nagrane oraz wszystkim, którzy je sfotografowali. Z pewnością będziemy mieć piękne pamiątki na długie lata. Dziękuję również wszystkim Państwu za zainteresowanie naszymi działaniami i za przyjście na ten młodopolski spektakl. Cieszymy się, że po upływie w zasadzie niecałego roku od rozpoczęcia działalności naszego koła udało nam się zorganizować już tyle przedsięwzięć. Jest to bowiem czwarty spektakl, na który Państwa zaprosiliśmy. Będziemy z pewnością działać dalej i w przyszłości zapraszamy na kolejne tego typu wydarzenia. A na koniec mogę powiedzieć tylko: Eviva l'arte i niech żyje młoda Polska. Wasze łzy zobaczę i żal ten waszych myślom. Niech dzwon nad trumną minie kracze, nie śpiewy wrzeszczą czyje. Niech deszcz na pogrzeb mój zapłacze i wicher niech zawyje. Niech kto chce grudę ziemi ciśnie, aż koniec mnie przywali. Nad kurkan słońce niechaj błyśnie i zeschłą glinę pali.
kiedyś może. Kiedyś jeszcze, gdy mi się sprzykrzy leżeć. Rozburzę dom ten, gdzie się mieszczę, w słońce pocznę wierzyć. Gdy mnie ujrzycie, takim lotem, że postać mam już jasną, to zawołajcie mnie z powrotem, tą mową moją własną, bym ją posłyszał tam do góry, gdy gwiazdą będę mijał. Podejmę może po raz wtóry ten trud, co mnie zabija. W roli Stanisława Wyspiańskiego, Maksymilian Król. W tej radości, Bóg mi gości.